Бүгін соңғы күнің. Төлемесең, талаға қуып шығамын. Ұқтың ба? Ұқтым. Айдан кейін алып кетем. Қызым. Жанна, мендік болшы. Ажырашы. Тасташ сол Семірханды. Не? Тамаша, маған да керек сол. Эксклюзив керек. Ақшаны алып келдіңіз бе? Әрине. Мен Данияр мен Ботагөздің... Арайлым, не болып жатыр мұнда? Біздің фирмамыздың қызметтік пәтері не болып жатыр? Босстары қалды ма? Шынымды айтсам, білмейді екенмін. О пәтер кімге қажет болып жатыр? Мен саған ақша алып келдім. Бірақ есінде болсын. Әлгі тілшіге ешқандай сұхбат бергенде Ботагөз білмеу керек. Мына ақшаны алып келгенде де Ботагөз білмеу керек. Арайлым, сен Ботагөзге ештеңе айтпаймын деп уәде бер. Нені айтпаймын деп жатсыңдар?